ও জাদু ও না belanya hanbai norok or chapmong isi sawana logiri mani bagai phading ke jeng re chapmong hapara jeng thangai siwano teruk teruk norok no masarenai norok no tongthogrenai teibo phai sokaijak norok jeng bai baksa phai jeng no logiri oi enjoy khaidi monitor up to come on feedback marakan Hansonik tang berapa ada Hansonik ya? Kata apa shark beru tu nih?
बेलायनो हामबाय नरक आसोक गोजां